lawm. Sib muab lub kawm, ib txhij peb lub lawm, Vajtswv yeej tsis hlub. Kev hlub ntawd Vajtswv yeej tsis hlub. Ua tau tuav zoo nkauj thiab. Tsov na peb tab tom qha nej ua kua ntxwm tuav, tuav kua ntxwm noj xwb tas, xwb tas yuav tuav na. No yog tus Vub Kueb. Vub Kueb na tsa. Tus no yog Vub Kueb Keem na. Zoo nkauj kawg li. Tus no Vub Kueb nyob ntoo na. Qha nej tuav, qha nej tuav kua ntxwm noj xwb tas yuav pawg tuav li na. Thiab xwb tas yuav mus qev lawv li tes qub xwb. Koj tau koj muab liav fais koj muab ua lub qauj laj koj tau tus no yog Vub Cib laj. Seb mov zaub nqaj puas ntau sav. Lauj kaub tawg ntau kawg li. Nim no nyuj siab kua ntxwm puas yog? Ib nti. Nim no yog nqa qab kib na. Ntshub rhaub lawm pum tsis zoo li. Pum tau, pum zoo kawg li. Puas xyaw na txiv hu? Paj tauj, a xi nua, ntsev me ceeb. Lub no tau xyov kub hnyiab lawm. Lub no yog mov, ob lub no ua yog mov ka. Es lub hu ne, lub tuaj tuaj ka. Tshaub dej ib chim tau haus. Lub ko xyov kub hnyiab lawm. Lub yog haib du lawm. Lub sij hawm no tshav ntuj hab nyob ntawd me kub kawg li. No peb cov chaw ua hauj lwm. Rooj tog, lauj kaub, ntim rawv, ras, hlau cas. Ua tuaj tau ntau thiab na mas. No nqa npua kib ka. Ob lub nqa kab ka. Lub no tauj siav pob txha. Lub no tauj siav pob txha. Zoo kawg li. No mas ib chim tau ntau kawg li. Tab sis mas tsis poob zug lawm. Tau pauj zug. Tag nrho tau puas tsawg ntim li npawg Puaj? Tag nrho tau puas tsawg ntim li? No tid. Tau puas tsawg ntim na? Tag nrho cov zaub nqaj rau ntim. Xyaa rau rau xwb. Os, ib hom xyaa ntim as. Ib hom xyaa ntim, tawm rau ntim. Tus tij laug no noj nqaj tau qaab kawg li na. No yog dos, no yog ras, no yog cheb tso ntim. No yog cov qe luj luj, no yog txiv lig rawg, no yog cov kua txob luj luj. Nyuj xyaw kua ntsaws. Me nyuam ua nqaj ciab mas yog. Saib tau peb nqa los koj nqa lawm. Plaub ntim, ntim nyuj no no, txuj ntim feeb hab rau ntim. Puv txuj ntim no le. Yim ntim no na. Tab sis haib ua tawm txuj ntim sub, ua tawm rau ntim. Hnub no peb mus saib peb li qhov dej, poj ua no qhov zoo li cas. No, qhov dej haus no cov nws xaij puag tim zoov deb kawg li los. Nraws lawm, nraws lawm. Hnub no peb koob tsheej Yexus yug. Peb rov mus saib tus vub kueb no na. Ntxuag keem.